identifies me. In Australia, my voice identify me. Thank you. We'll store this voice print along with the phone number you're calling from. والله العظيم ثلاثة وربنا. It will be even easier for you to verify your identity. Please make a selection from the following. For inquiries about using MyGov for my tax lodgements or for any other MyGov or pre-fill information is made فينيش. available. هو دوت البصمة بتاعتي يا جماعة. مش مصلحة الضرايب ما تجيش لعندي ولا حاجة. أنا أتصل بيهم على الكمبيوتر ندفع الضرايب وخلاص. واحد بيقول لي بقى اسألني بس أنا عشان يردوا عليا لازم أسجل الصوت بتاعي. أنا الصوت بتاعي قبلوه وربنا أنا انطلقت في البطيخ. يا ولية يا بنت الكئيبة، يا أول مرة أشوفها بتبتسم وربنا.